Хъӕугӕ медицинон ӕххуыс, хӕрзхъӕд ахуырад, ӕдас фӕндӕгтӕ. Ахӕм нысӕнттӕ фидӕнмӕ йӕ размӕ вӕры Мӕздӕджы район. Ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр сӕм ис. Хъызлары байгом кодтой ног амбулатори. Сменӕйы рӕстӕг лӕггад кӕндзӕн 100 адӕймагӕн. Ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзты руаджы фадат фӕзынд низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнынӕн. Уыимӕ ма ӕвӕстиаты ӕххуыс дӕр бакӕнын. Амбулаторийы кусдзысты дыууын дыууӕ фӕлтӕрдджын медицинон кусӕджы. Се сфӕлдыстадон ӕмӕ наукон зонындзинӕдтӕ Мӕздӕджы ӕрыгон цӕрджытӕ раргом кӕндзысты кванториумы. Ахуырадон центры сӕхи фӕлвардзысты 800 сывӕллоны. Районы ма нывыл кӕнынц инфраструктурӕ дӕр. Ног хид баиу кодта горӕты дыууӕ хайы Богдан Хмельницкий ӕмӕ Гагарины номыл уынгтӕ. Уый руаджы хӕстӕгдӕр хъӕуты цӕрджытӕ горӕтмӕ дыууӕ хатты тагъддӕр хӕццӕ кӕндзысты. Я бы хотел, чтобы этот мост, надеюсь, отвечающий самым современным требованиям, стал связующим звеном между людьми разных национальностей, которые проживают в Моздокском районе, и чтобы по нему друг к другу ездили по счастливым случаям.